Ngani matawanin pag-alalay ang mga kwalipikadong parao maasin para sira sa probinsya kan Masbate, kasubagong aga, liwat naman na nanaonin cash assistance ang Department of Social Welfare and Development asin ako Bicol Party List. Ginibo ang distribusyon sa Magallanes Coliseum. 20 parao magigan sa Masbate City proper ang naginaman na benepisyaryo. Sigun kay Mark J. Cervantes, Provincial Coordinator kan partido sa Masbate, total na 877 apektadong parao maasin mga parasira ang target na mabenepisyuhan kan sa indang cash assistance. Pinuunan ang programa kan Lunes, Marso 6. Ini po nagpapadagos na programa kang Ako Bicol since yung ano po ito na ngunya na January to February ang Bicol region is nakaranas ki bako na maray na panahon itong haros 2 months na uran. Kung kaya sa mga farmers and fisher folk sample sa mga farmers sa mga supposedly aaniho na mga produkto binaha, nalamos kang tubig uran. And sa mga fisher folks naman, is hindi sila nakapaglaot dahil nga sa malalakas na alon at malakas na mostly zero visibility po sa gitna ng laot. 3,000 pesos ang pigtatao kan partido sa kada benepisyaryo, sa tala kan partido, 204 ang natawan sa primerong aldaw kan asistensya. Ang mga benepisyaryo ang nasgikan sa coastal barangays kan Masbate. 223 naman kan Marso 7, nagikan pa sa coastal barangays. 203 kan Marso 8, asin 227 naman kasaudma, gikan sa mga puwerang barangay. Saro man lang na mensahe kang Ako Bicol para naman sa mga affected farmers and fisher folks is that itong natanggap nindang cash assistance from the SWD and Ako Bicol Party List, kumbaga kung ano man sa mga na-damage during weather disturbance is kumbaga maipadagos ang saindang pangabuhay para masuportahan ang pangroal daw na pangaipuhang sa indang mga pamilya. Parte ang pinansyal na asistensya sa tabang kabuhayan kan partido asin sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS kan DSWD. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.